Чӑваш Енри ҫамрӑк спортсменсем ҫак кунсенче Крым ҫурутравне ҫул тытрӗҫ. Унта вӗсем ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗррисен Раҫҫейри фестивальне хутшӑнаҫҫӗ. «Артек» ача-пӑча центрӗ ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчи шкул ачисене яланах хапӑлласа йышӑнать. Виҫ эрнере ҫамрӑксем ӗҫпе хӳтӗлеве мӗнле шайра хатӗррине кӑтартӗҫ. Чӑваш Ен чысне унта 11-15 ҫулхи 8 ача хӳтӗлет. Пӗрлештернӗ ушкӑна кам лекессине ҫӗртме уйӑхӗнчех палӑртнӑ. Шупашкар районӗнчи Кӳкеҫ поселокӗнче ирттернӗ республика ӑмӑртӑвӗнче чи маттуррисене суйласа илнӗ. Вӗсен йышӗнче хӑвӑрт чупакансем те, кӗлеткене алӑ вӑйӗпе ҫӗклекенсем те, ытти енӗпе палӑрнисем те. Крыма тухса кайнӑ ушкӑнра Шупашкарпа Улатӑр тата Канаш хулисенчи, Патӑрьелпе Хӗрлӗ Чутай тата Йӗпреҫпе Шупашкар районӗсенчи вӗренекенсем. Ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗр комплексӑн ылтӑн паллине илнисем Раҫҫей шайӗнче еплерех ӑмӑртнипе эпир хамӑр кӑларӑмсенче паллаштарсах тӑрӑпӑр. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.